Daudaun ne'e konstrusaun monumentu no rai-kuak ne'ebé Estadu no Igreja prepara atu halot urnas bispu na'in-haat iha Igreja Parókia Nossa Senhora Imaculada Katedrál atinje ona pursentu 90. Segunda-feira ne'e, manager Kompañia Haksolok Unipessoal LDA, Horácio de Souza relata, kompañia hetan fiar husi governu no parte igreja hodi halo konstrusaun monumentu no rate ba halot urnas Amu Bispu na'in-haat nian, ne'ebé atu remata ona iha fulan ida-ne'e, antes urnas bispu na'in-haat sei to'o iha Timor-Leste, loron 1 fulan Setembru tinan ne'e. Nia afirma, transladasaun urnas bispu na'in-haat tuir ajenda to'o iha Timor-Leste iha dia 1 Setembru iha Igreja Katedrál, no kontinua misa iha Tasi Tolu, hafoin ne'e sei vizita ba iha munisípiu Manatuto no postu Laleia. Horácio subliña, konstrusaun monumentu no rate hahú lansamentu iha loron 15 fulan Juñu, no sei finaliza iha loron 15 fulan Agostu tinan 2026 ne'e. Tanba ne'e tékniku no badaen sira kontinua servisu maka'as, atu nune'e finaliza tuir data ne'ebé diretamente ona iha akordu entre kompañia ho igreja no Estadu. Nia esplika, estátua bispu na'in-haat halo iha Indonézia no kompletu ona. Nune'e mós rate atu halot preladus bispu na'in-haat iha Igreja Katedrál laran, parte liman loos, ne'ebé kompleta ho plaka istória bispu na'in-haat nian, hale'u ho lampu, kadeira jardín no instala bee moos. Entretantu, Amu Parókia Nossa Senhora Imaculada Katedrál, Padre Paulus Maia subliña, igreja no parte Estadu halo ona preparasaun másimu, tanba ne'e Kompañia Haksolok esforsu ona konstrui monumentu no fatin rai-kuak, atu halot urnas bispu na'in-haat atu finaliza ona. Entaun, antes loron 1 fulan Setembru prosesu preparasaun fatin sira-ne'e hotu remata ona, nune'e bele kontinua halo preparasaun atu simu restu mortais bispu na'in-haat ne'e ho di'ak liu. Hahú kedas ona iha fulan Juñu, la'ós ke planu sei entrega iha meadu fulan Agostu. Infelizmente, ha'u labele hatene, hatán ha'u mós la hatene kona-ba orsamentu ne'ebé uza ba ida-ne'e hira ha'u la hatene. Depende naran sira ne'ebé. Parte dioseze be. Ne'e la'ós Dili de'it, ne'e Baucau Maliana, Timor tomak. Ne'ebé ba ita-nia ukun rasik an ne'e la'ós iha husi Dili de'it. Ne'e ba dioseze rua seluk Baucau Maliana mós. Enkuantu kona-ba orsamentu ba preparasaun sira atu simu restu mortais bispu na'in-haat nian, Amu Parókia seidauk fó sai montante loloos. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.